Guys, welcome to my channel, Pobreng Kabos. Ayan. So, naa di ay ta diri karon sa barangay nang kuyog atong mga igagaw, atong mga iyaan, mga uyuan kay nagsubay ta sa atong kayutaan diri. O guys, but before ta mo proceed ana mo tan-aw mga unsa day tawod ta og mga butong, no? So, tamis kayo ang butong diri guys. Uhaw kaayo nga nagbaktas rami gikan dito sa ibabaw, gikan dito sa bungtod kay lagi among gisuroy, among gisubay ang among mga kayutaan diri nga gikan pa nasunod namo sa katigulangan pa namo. O dako kay ni siya nga yuta guys, ginganlan ni siya og lasang, but dili ni siya lasang. Naa ni siya patag. O ginganlan na lang siya glasang kay duol man sad sa lasang. Oo. So manginom sa tagbutong guys kay uhaw bay kaayo. Now karon inig human nato diri og panginom og butong, ako ta mo i-explore sa among kayutaan diri. So dako gid siya kaayo nga yuta guys. O so maghinay-hinay na ta og lakaw. O hinay-hinay lang gid ta kay kani nga dalan kabatuan. Oo. So selfie sa ta ginagmay, no? Naatay mga vlogger nga kauban nga mga igagaw pod mga idol, no? So ani siya. Now, og dili ta maghinay diri guys, agoy, mahilamag man gid ta kay perti man gid kaning dalan diri naman say bato good. Oo. So naani siya patag guys. Ang amo yuta diri naani siya patag. Ginganlan lang ni siya og lasang kay duol man lagi siya og lasang. So mao ni siya ang atong kalubihan mga kakahuyan. So ana siya. So dako pa ni siya, hangtod pa ni siya sa tumoy. Oo, dako pa kay ni siya nga yuta, taas ni siya og patag. Oo, so tag-iyahan gid kag ano no, kanang mga ektarya nga yuta. Bitaw dili ni siya hektarya lang. Oo, so mo ni siya guys. Nahuman naman ta mo og suroy, no, wala na lang gipakita nako ang uban nga videos.